Te rā nei i tīmata ai te whakataetae kapa haka Te Kura Wiwini Te Kura Wawana arā, te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu ki Houhoupiko, Tūranganui-a-Kiwa. I pau noa atu ngā tīkiti katoa ki taua whakataetae te hoko i ngā marama ki muri nei. Nā whai anō te whakaaro auaha o ngā kaiwhakahaere kia kite tonu ai ngā whānau tīkiti kore i wā rātou tamariki e tū atamira ana. Te haka a te rangatahi e pāoro nei ki nā kaimātaki i konei, ki tawhiti anō hoki. He mea hou tēnei, nā reira harikoa ana, harikoa ana mātou, ā, kua eke mātou ki tēnei taumata. I te hokotana atu o nā tīkiti ka pau tonu atu. He 1500 tāngata noa iho ka uru atu ki te wāhi whakataetae ki Houhoupiko. Heoi tērā te whakaaro o nā kaiwhakahaere kia rere matawā ā-ipurangi nā mahi ki ngā whānau kāre i whai tīkiti. Otirā, ka huri atu rā ki te atamira, mātakitaki tonu mai ki ngā tamariki o Te Rāwhitiroa. Kia ora koutou. Kia kitea ngā kapa ahakoa ngā whānau kei te wā kāinga e whakarongo ana ki ngā reo irirangi, tō rātou hiahia kia kite matawā ngā kaupapa i te wā e whakahaeretia ana. Kei ia kura tōna ake kupu muna kia āhei te mātaki i ō rātou kapa, mā te rorohiko, mā ngā waea pūkoro rānei. Heoi, e mōhio tonu ana nā kaiwhakahaere ki te huna e tuari nei i a rātou kupu muna. Kei a rātou te mana. Nā reira, ētahi kura kua pānui whānuitia i runga ipurangi ki te katoa o te hāpori, ētahi atu kua tohatoha atu ki ngā whānau ake o te kapa haka. Kei a rātou te tikanga. They're not here but they're still being able to watch us and it's live like it's there like you can feel like they're there watching us you know. Koinei anō tētahi wāhi kua whakaritea mō rātou kāre i whai tīkiti ki te uru atu ki te wāhi whakataetae. E ai ki a Willie Te Aho he kaupapa pea tēnei hei whai mā te komiti whakahaere o Te Matatini ki Waitaha. Rāwhar Tawhai.